Badai kuat sapu Yogyakarta, Sleman hari ini. Angin beliung Yogyakarta. Badai kuat sapu Jogja, Sleman hari ini. Angin kencang Yogyakarta hari ini. Sahabat YouTube Mahiratub Official, info angin kencang di Kabupaten Sleman, Provinsi Yogyakarta. Hujan deras disertai angin kencang melanda 4 Kapanewon di Sleman, Yogyakarta pada Rabu 26 Januari tahun 2022. Siang hingga petang menyebabkan puluhan pohon tumbang. Kemudian ada 8 rumah warga tertimpa pohon yang tumbang saat kejadian angin kencang di Yogyakarta, Kabupaten Sleman baru saja. Sahabat YouTube, kita doakan semoga warga Sleman ini baik-baik saja. Kemudian semoga mereka tetap tabah dan kuat ketika menghadapi ujian dan cobaan ini. Amin ya robbal alamin. Inilah video amatir detik-detik hujan badai di Sleman, Jogja hari ini.